Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, kof siq bala tser tif nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma. Kharkawv-euq dzaqkuir-awq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 119 pov byan-eu Jaceuq-eu sanqbof yawzaq 97-anr nae 104-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr ngar arnavni gaq-eu nga. Nan ga-aer zanrdawq khofdawq-anr sharnoeq luf-eu ma. Nawq-euq zanrdawq khofdawq ngaq naeq-aer aqmyanluf jav-awr, ngaq-anr muir-eu deuq navmaqtser tsawrganr bi anr laf-euq mae. Nawr maeqnaeq tsovnaeq laf-euq dawq-anr ngar sharsawr geuf-euq mirnae, ngaq-anr maeq-eu tsov-eu deuq navmaqtser ngar noeqsiq noeqmawr nya-eu ma. Nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr ngar narhaq geuf-euq mirnae, tsawrmawq deuq navmaqtser ngar yasiq nuiganr byan-eu ma. Nawq-euq dawq-anr ngar narhaq geufmawf-eu mirnae, yawhaiq jeq-anr ngar garjaw jaw-euq ma. Nawq-euq ghawrmawr ngaq-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-euq mirnae, nawq nae maeq-eu dawq-anr ngar maqbyaerdzae. Nawq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq arnavni coer-eu nga. Byaqbyaq uir navmaqtser coer-eu mae. Nawq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer ngar zaqsiq nuiganr za-euq mirnae, maqmuiq-eu jeq-anr ngar byae-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngaq-euq nymrdanq ngaq-anr nawr hawq dzaq-eu ardzaeq-aer kawr nga. Awqlawv lawv-aer dzaqkuir dzaqkuir-aer dzaqpaq nga laer aerlar-euq mae. Ngar-aq, aqmyanluf aqyawf maqdzaq ghaq minav-aer dzaq ghaq shaw-iq ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-aq, hawq aqyawf khaeq yawf yawmuiq-aer ghoq ghof-aer dzaqkuir-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr geu ngae, yawmuiq paq-aer kuirlarni maqgeu-aer caev coeq coeq coeq-aer gui-eu armyav ghaq jawr-eu maqsiq. Jaceuq-eu sanqbof bof-eu saqlaq tiq ghaq, nawq nae maeq-eu tsov-eu arnavni coer-eu nya, byaqbyaq uir navmaqtser coer nya laer aertaq-euq mae. Dawq khoerdawq-aq, ngaq-euq gharduq yawzawr-aer tsaq gar dur nya. Jarlif dawqkawq arpoeq khav gar nuikhanr shir-eu jeq, guiqlanq arnavni baw-eu nga. Jarlif dawqkawq-anr aqyawf nan yawf dzaq nar, khanqlanr-eu, nuima huiq-eu, guv-eu, hawr-eu murjur jur-eu, heudeuq aqdui-euq ghaq baq-eu nuima-anr dov maqbi anrlarni cawba-awr, aqdui can-eu garma-anr aqdui ghaqler nyani ghaq biflanq laf-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, aqdui-anr zaqsiq nuiganr hawr-eu ghovsiq ghovshaw nya-eu jeq biflaf-eu mae. Aqdui-euq aqkuir-anr yawhaiq jeq-anr garjaw jaw nyani cawba-eu mae. Aqdui-euq dzardziv dziv-eu jeq, aqdui-euq ghawrmawr arsaer-anr bihuiq bimanr lar-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawqkawq dzardziv dziv ghaq ngae, aqdui-euq nuima, aqdui-euq nuilov hawr-eu aqdui-euq nuinoeq nuidur-anr ghaq bi anr laf-euq mae. Miqyaer-euq dawqkawq-anr tsuv-awr larghov-anr caevdov ghae-eu navmaqtser, Miqyaer-anr aqdui yawmuiq paq-aer cawqcawq taf-eu ngaq-euq jawrduq-anr aryamq yawmuiq-aer yur-awr, Miqyaer-euq dawqkawq-anr gui-eu tsaq mae. Poeqdui lawqdui dui-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr aryamq yawmuiq-aer bif-awr, yawmuiq-aer ghoqkuir dzaq-awq. Aqda-or, nawq-euq dawq biflaf-euq mirnae guiqlanq huiqmir-a. Poeq-eu Miqyaer-euq dawqkawq-eu dawqtsuif-anr maqghof nmni guikawr kawr-awr, caevgar iqbax pyaeqnaeq laf. Nawq-euq tersar-anr narhaq geufni cawba laf-a. Aqdui guiqlanq saflar paw lovlar nyani, Miqyaer dawqkawq dzarkuir dzarmyaer biflaf-euq mae. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Tiqjawr-iq maqpar lavni zif-a. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, yawqdzer navluf naeq-aer maqtser muiq nga. Iqbax mr-eu mirkhanqzaq-anr kakhof laf. Maqngaeq le ni Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaq